Manipur long riar lo Bhomkurani West Imphal District alo Chingamathak Chongtham Leikai along Ihum Salang Ahem Iboyaima Hospital along Research Center Singjamai alo Counter along Ipum Bom Longlok lo Kilonglok a bom Manipur Police along bom kipa map abutung atum pensi bom pamepon lo Bangso phi urmiani adabapor niturahin ingtang rakiri ka khuruk ke padopona hut risim kang tanglapen hiliamu hai hui longpon pusi saipu pangdak pon Thoibal district alota Yaripok police station along pen butung isi police atum special SOG atum pen chelangsi 33 Assam rifles atum pen kiri ka khuruk ke padopona hut ebong SLR magazine home troxy anti-riot ahili ebong lapen grenade ipum longpono Kidoan arisim kang tang kilong ta Yaripok police station ang kang Hyorom Laijing along si kilong pon pusi pangdak pon Anparta longria lokichar bo duji meme adimalong sai kideng parsik pon si kokchire e kedo Imphal West Imphal East Kakching Bisnupur Thaubal lapen Churachandpur district along ason resim kita libasai claim pondo Churachandpur aloke hele ibong apen bom pumke long ponlok Lahai hui kilong tangarisim hai hui ke Yaripok police station along officer in charge hari dengsi hodai ponlo sonsi anpara sai ki deng pona phan lam hoi dami ite kanglo Manipur along riar lo kechar wo pen ke paham ji aphan un an ke sarkar pen sai deng ponlo lason si inglong apen apam ke do Kaprek a district alo kaddu kawe long pharo isira thongke brai siadim checkpoint selam lo lapen aron karkana tuma phan non an kaddu kawe bangsuri isira pharo troxira thongke brai hini amoni da phai ingnang tanglo News Desk report Carbing Long Line